Nkote banche haban emfa nkosa na koko bekwa oduru ha grangban na wabubu de ko no se bago broni swaya nyame ache na dom bibini ko swaya se meti he ya me bayifo you are for ni adofo mu ko so subscribe my mu fro na mu share my mo sonfo editubo isi akọ ene me nature servant e bi di nkomo let me say mu we ye fibi adoma na e wo no e ya mo so afa mo sanye de enkama ye eno na se dachi bia no aba we che ne no mama wetimi nya bi na de bia bo bla mama akwa ba ne bia bo de nyankopon wa de isi number no de busy o busy e wa ye nya WhatsApp so de to kwa ntimi nkenkan me reply WhatsApp message bia ba bia no echesa de ya kra na me reply san say ehia nipa nanka onfamma nti ofre na oba anase be ma efa na nyame a na eye minua no ma me no ye adwuma ni bia me trustium pa nti na me de ne phone asho monsa but ekoba WhatsApp message de me na me reply ti se ofre na etwa se oba ha na mo ka kire o say ade wo be hwehwe me a eya na watie because bia na nkomo no wo de ma me audio crash so wo se oba ha ntia ti ya mo fa nche se me fumu a why madam wasi mo fa nche so fumu a nti twa se obe banso na obo modin anu aba o ho maye ma me nyame nhira wo no ma ni su twagu na wo sa na ni su twagu no fom bia obinya abawa na di nkomo e da so be ne sa ma me nkomo na e de ba na very simple ese Sankofa. Oh, okay. Ai Sankofa. Na Sankofa no ye ku ye chi o. Titi abakosem ye se ejimi mre. Ye se enko ho. Na beboa. Beboa. Okay. Beboa. Na beboa pa. Say so de ni kwa na obeye defeated a o si retreat meboa. Or come back na o makope skills ofofro. Akosua niam afofro ye den. E de aba. 90 obobra na ohu se kwa yobia faso kwa wo yeye me kwa me na mkwa nzu kwa na me komachi wa brabom adenti akofie sanko wachi amamre kwan mu no oda sani wutu bra obobra kwantu ye kwa busa na ya hwene mamu amaw ansa na wako enti yensanko yachi ya na ye de kora enum nsuo yanko yechi ana yedi kukuo eye aduane ahina ekonsuo gum me ye nom yanko yechi ana ye no amuchi aso aduane edie yanko yechi ana first no ye hata ade a ye hata wa paso yemfa machine yemfa electronics yanko yechi ana mre na ne nananom te ase na na omoka anansesem e kire ye na ye futuo yanko yechi ne yanko hwekwan ya na omofa so bo mpaye yanko hwe yechi na eniema ne nananom ye nuane omudi ye amamre ne amane omo ye ntie ma omo nyi nche ye no yanko hwehwe me kokan a megusu a mekin obiti ho se saa mara na ya baji memre no nimyansa enti nintos one spray so da no nimyansa enti afichire ogumako aba efefa otutu di sisi nkofie so a obedi mako ne saa afe ansa na wasanye dua foforo na onim nyansa na hu ne se wo ya bagimi ba no se odua nuaba na emo aba so a okosa enso na edwoa na de apetepete so na mo na yeden na o mawu na ya bagimi mere mum dan so no mu hu se niema bi wo wa yedi koye mu ha yen ti ne yedi body tire ene bidi etwe yesen ene broni de fluoride aba wasan de body tire krona wasan de bidie na san yeden ahye fluoride ni mu se charcoal toothpaste ene na ye nananom no munim nyansa ena na no mu de bidie fra body tire twe yesen body tire huhu no se obi twa body na wo de ni tire no utwa afa ane afa na akwala brimbrim bono ebro so na oda na odi tu natifia yare no ko body tire ni ano onye tuntuni enye beyi tumi ekura body tire mu no etwe yare na te se magic sa brimbrim ne akwara nyini bro so a na ede ne aye jimijimi no body tire no twa afa na twa afa
akola na da no yare na ba na akola na da no na odi ato ne sumi achi ntimiti na pompom sei e kire body tire no oye to aso mprenso akola no birim na ko emabio amodi ache ye kwa me de ache kwa ane enti ye sa ko ye chi akoka ye ho se ye nananom na omunum afom nsuo etene ko obese bia nom emo abenom ye de ye aduane ye de dware omo anya nsuo mu yare ye da adentia habaya na tete gu nsuo no mu nyina na ye duro ti nsuo na ni ko nsuo no ma na wakoma to yem o se wa nsuo idie ti ese o hwe nsuo no ho a wonye den onnom o se mpanifu aka sa asem na to ho nsuo ye hwe nchenchen ya yenye den onnom na obensi wonum nsupa iti ye sa kofa de ya ye kofa tetefu agimi na ehunu se ya bagimi bre no ye kofa e de ato kwan mu ahwade ti ye kofa kwan ya na omofa so ware ye kofa kwan ya na omofa so tu ye fo ye kofa kwan a emra na omoti ase no kwan a emra na omudidi anumra aduane ye papa nom obi wo ho a wo se wanyini enso otimi di fufuo no nsia no nso no nwotwe afei na naduane wo si hu a wo di wenye diabetic wenye hypertension da na odi wu wonyini che oche ye pansa na wo hu doctor ntua na si chiri da doctor ntua na makoda doctor ntua na nchine da abagimi bre o den ya na mo hye dudu obekọ no oluman wa hye dudu ama nana ya nana ba e de egu kukuom akosoja na saduro no no mo de abe a ye twetwa gu ho abe dua no ene ye de noa okay what you say ase abedua no ye twetwa ho no egu ho no anka se wo ho no mo pempan praye no firi ho a eno no de asoja na eduro ni siso bo se nwusie na ye kuko ni wuteme eduro ni peni atwesi ho ohia na abo awura wo mu nti ye nana nim se wudi banche boro so e ma yare ye so no no ho aduro ti wanya banche yare ye ho na na esi ejimi mre ya bejimi mre wodi nso odi esi kire boro so e be ma yare nti no no ho aduro nti wa hye dudu a aduane bia wo di bia no sunsan so bone be firi mu aba e be ma na yare wo widie ni mu no no ho aduro abejimi bre no no sana naka se ni tiye na ya woni so yo bre no de akonwa ye dem no de akosi due bi ase enframa fa ne ho na adwa ne ho na de ne nsa gu ni chi na chi sei na wada akonwa no waka ne na atoso no wada na enframa bɔ ne ho o sori o simiti na eden ekɔ se ye na ye therapy meboa ene ko le se mema kwadufo na ye sane ma ye se ye therapy ukɔ na ukọ for massage ana ukọ rest na do nsa gu achi na ya massage oni aye o say but enframa tumi ase ni panya te se due ya se ya fresh air etwemu na de ade bi be se ho na woda utimi da 30 minutes cross retimi say you are relief wow abetimi bre nu no nso na omu hu kwan a oduma nkuma abodie mu no niam a wo ye nyina ya niam a eye ehu na wanfa nyansa ne nimde anhwe yi obekọ ko wu ntam nti okwadua se ana okwadua bi hu akotwa na bena na se wa na bena na okotwa ne hini ana okote na ba na haban a obo ago ansa na okwadua na se ene ye ka so obi nkonkote banche haban emfa nkosa na kokko bekọ a oduru agbangban na obubu de ko o se ba ago ye ba ago se dai bi anso ni ho tete atempon ye ba ago tete memre ye ba ago ahaban no dua no oye home owo home eti oti we na oti wa na me de sekan aba na metwa waso wom na me de ko odi me ho beche me ya ba kwa fa ho ncho na mo mo sere me na me ma kwan a mitimi ma otwa e de ko de esi wo hunhun mu no eno na esi wo hunamani de bi wo otwa na bena na o wai na bena na pre nsu tin ade be chi obeba no na de suo na bobo ade a nsuo na bobo ye no eno so ye wa ade a ye de ye enti ye katete asemo a enkane no na tetefo nim plastic cap a ye de ya ade no munim gas yasem
gas kura de se de no yetime de pot siso no aduane enti no wonim se yedidi ayuwam ayuwa na wo mu de yedi twimako ye wo de yedididie esanse sayuwa ne hu bi poni mpo na eto ne yemu ayeye doti enti no enko ha no baje wate ase enko ha o enti na omo ya ayuwa de yedididi yedi twimako no aye pot yede no ankwan ene de yede no aduane enti wo kona banji sigya so a esiso a ehura ehu ma hu se aduane na ehure enkwan ne siso a utini hwa no eye natural titi agimi bre no na niam bi yede tutu nkwan mu ma ne yede no na ebi ni ho nso abrewa nim se utwi jenne na doso na ekọ nkwan mu na de yentrowa ene ntosi ka ho a na o balance mako ne ha ne ha nkwan ne yede ye nyansafo ene na mafo ye sei no magimi no omudi aduane diye nya 80 years 90 years 100 years wanya hypertension wanya diabetes yenya nsemu no se doctor tua ye nchene yenya your pressure kosoro doctor say me ni banche starchy food because yenya asichire yare ya diabetic yana na no mo magimi mama feel na convince me na omunjimi no mani eda ho okay na omu kan yade e wo hunhun omunhu nyame tumi sa de bia yana na no me ka kire ense ade dudu bia odi ni bebere ya edide muro so ya den eye bone yes too much of everything is bad yes enti onim se banche wo be wo fufu a banche kakra bode kakra biko emenken otime ka se efom ni efom nhia efom ni esoro na ye den ehia yana nanom na kire ye ti banche ne bode obedi menkan a eye menkan kakra bia no de banche kakra ye den aka ho na menkan bebre no de banche kakra bi aka ho okay omo waduro ho te obekona na waduro a watwi ho esinimu ka ase otwi ne niam kama esi ho ni kunu chanse a wodidim ensi mu ka ase esi dem ti de bia ma me wie papa dua na se kodem ko fa papa chanse ye den fabra papa kuru wa sanhia mana ade wura papa dem ene na mafo ye kuru mu chanse ye den esi mu ka ase ti ho bia ba na ko pa chanse woni be ba ho so no na okura kunu chanse edididi ni je be fie he yanko ye chi ni yankai se ena nanu mamu otumi omo ne ahonhom kasa ti na naka tro se fie de duru nsu ye we enkrosse nko the other side a onimie nti a wokasa enema bebere yaka kwan mu a yesre nyankopon se obema ye na emafo na ya bai ye beti ye ho ase se ena nanu mamu nyimi ye na na ya hobrasie mu na na omo ne yedoma kwa nyankopon de te na said ye ka se onipa bi wo ho a wo yodi ni enti no oyi ahintasem de akire yen ni ye hu omo yebu omo yebu ye mu ase de kire omo ni ye kotokoto omo ni ye mo mudin 25 years boy ni ye friend papa 25 years boy ni ye friend da na ukunu na friend kwasi papa nyame fa abo ne nchew wona na na oti nyame ne eche odi ni no wow wona na eche nyame ne ohunu nyame because ohunu do man kwanya nkopon wo na body a wabobobobo ni nyina mu enti no de ni die ma nsu ye ben no nti wo se ye nya ye nan wo nsuo ho ye ndwonso wo nsuo ho esanse omo ye bagimifo no mpo no no munim se wo koja wo nan wo nsuo ho na ndwonso wo nsuo ta ebe sane aye den egu nsuo no me de yare beba obi so be fa no enti ye ni omo hwan e na ayera bibi so me nana hwan me amesi mani ate enwoma amesua nti phone technology abanti social media nti afeme hu se sa me nana kra mpomre na ya bagimi mre me nana mre na ya bagimi mre no ne natural hair osane no nunungu ne ho a tenten wanfa nku anya den anka wantonyi enti na be wuri ne tiri nwi kura de sopon ye yie ene ye twepa me ya ma afi pe me na etinwi na soro o twe kura e mabiom ti enyina ye se ye gyaye including me ye natural se say ene nwi kwati ma wari go buba e ma enyina ye se obi aso ye natural enti na sankofa wate wow man ye ya me ye wona black woman
value your beauty, value what you have. Because we tell me na good tiri so no me be kan hinta sama kire your natural hair good ye tiri so yi si en fa cream kan da ni en twen da na ye pie ukoyira wo forest a ahonhobone wo tiri nyi ni so je blue e indicate say nipa we ye ntimi mfa yensa nka no eno no bi timi ni se bokoda nwure ma de ye chen so se bonwe no ye tiri nyi e ye power. What do you make catch no what you say broni hawa me ye ka won esen ma utimi hu say wo mu ayedu wan ka say you natural hair mu a wo fa cream nkan ye won twen ye won onye na hweda na wo so ma hu say mi emu odu e chen say watwe enti rasta catch no say we powerful rasta man say we powerful believe him we powerful. O man ho kwan so person ofra honhom a ode honhom be kasa wa no wa because ni tiri na du lenta enyi na du lenta ofra tumi bi ebetimi aba because tumi ni ho no wow e no so ho no enti ebebefo ye tumi ba ko efiri ye tiri mi say ansa na bibi beba no wa steady wa mu baby weakness ye den ewo no de amount nye something ko a na say something onye broni onye broni o ye nkoho mate se wo kanwi ho asem ye katete asem ye na nanu benyi an wutinwi no onyi edu ba bi no hu se tinwi ne doso wa bere wontimi ensomu yie ontimi mbo a na watwitwa na kakrokro wa bi wo so ye betimi enunu tinana bewu no na le tiri mi fe ahantui maami abesiri wa fe wa pone hwa kosi asisi kro asisi oman na nim nyina tutu enkwale ebo abesiri wa so bo wanyini duru ba bia e wo se wugya wutiri mi no na no ankasa natural na nyini edrum pempenso bia se wotsi nyankopon abode ase ya bebia tutu ni nyina ho nyina besen ahyema kosi se nyame befrew yasa wo bewu awie na ne wanim aye no ade ye te ne ma tetare so ne twa wo ne ma ansa enso tetefo no so free mu a ye mom pons ye nyom makers ye nya bobo enwusie ne bia ye de ato ne ne achi kama ye de nkutu afana no na oda ho fe because one fat fish e bia anya den anka ne wede ye titi wobi kawu titi chire ya niama se yesan kwa akofa ye chi niama na ebi ni ye kasa na ye nananom ebo no nsia ye nyina ye didi awie no luman da akonwa na ye demu no lazy chair no no odem na nanaba edidi awie nkola na hohuru nkukuo no ma betena tena nana ho na nana ato na nsesem ede chire ye tuyefo na nkola ne bibusum ye dwa na omu goro anto anchire na omu goro ne ni nyina na chire unity na chira be yakoye na chira odo nti yante akoso afie enkola wo nyina kwa akosia obro no ba akoso ehemfifi we maame ene ne papa betena bonten hweomo we so maame ne papa betena bonten ne nyina yehia ye di agro na de san ba ko papa se anane maame se ode asan omu yenkoda yo na obi apon no mo rafie bi won so a na ba na maame pani na papa pani mu no na o tuyefo wode fa anansesem ekwan so no tuyefo anansesem aye kan aye ananse story aye black African Ghanaian women and men ya nansesem no na ya futuo abrofu wi ase the spider story me hu story bi a wode aye movie what you say na o hwe ne original opeki free ya ha Ghana ha anansesem aye ya kan kire yenda wo ye book mu no broni e di ye movie enti na kire say yen fa ya futuo no but wa ye ne movie a wo hwe a wo behwe movie no wo be fa futuo a ye den ewum mfa se dan so ma bibi dabi o de be ma broni broni e scryer ya me ache na dom bibi ni kwa scryer se meti he ya me ye bayifo but what you say aha ye na pani na kronkron na ya kana sama ya maye muso konfo na chikopie broni mamu a enkene asore ma asofo obagigi sika akohwetwa homfuni asese hodote de abrewo ama wato
e de akogu aduanim ama okuna di but eko free e bibire mu de the tourist site kra yen kohwe because oye bibini on free nyame enti e ya bosomsem na Elijah na ye de ne din bompa Elijah shem koma oja baaye no was he a black man or a white man no ebroni ana oye bibini ti ye bo Elijah din dia ye mbo konfa no chidin Elijah ye na dwuma ko konfa no chi so be ye bia ma bebeman ono so ko nanso ye de ne de na koya akom se e ya bosomsem ti ye nka emma ye mante tumi ne de otimi kanta ma bibisie tumi ne de otimi kanche ema neema si me ye de ye ni hu tumi no ye tumi ne nkomcha ye hunu ye na emamu afi atwam ti de watimi aka de nyame ma ho kwan ama de na ba no na kire se wo ye nyame somafo e jai na chidi ye nka nasem ebisi ofiri ha ena opie ha ena odomo hafo ena na yere poise no ena fa han kosi he ye de no ye hwehwe ho abakwasam tumi no nya firi he na chiwade ye den na so na komo no wo se mpaboa na ho fa te sen obeti bibini ase na ye nyai ye boye komo no aye de dada nipa no ti ye tete sam ene ye tete amamre ene ye tete amane ehu hia emfa ho ne o tribe wo ya nwunani na fa shedura enyi hu mfrim ko hebi ko sia amamre ko sia amane wo ye siremuni na fa shedura ko sia amamre ko sia amane because feel to me a ehwe nipa no so no te se chiniye woni wonyam no woni yi hu frase pe na adwo adum ayi wa frim se fie punumu to wa bra boso pe abontin punumu so be den e beto ka cho mati ase ansa na abontin nipa be yi wa ma no na fie nipa ye den ayi wa ma deda which means say nipa biye wa se woman nidie ekowachi buwu na nanom o mawuko ye bo mudin a ka se me na nan na me mfa ne kransi eyie wona na wo fie a no yi apaye ma wa wawuko o se abosomsem na ye omode wona na be ma awuko wona na ba awuko o papa wodi nyamesam na atetewo eye pa wono so paw na chi si wo line no na ekono kire se nyame tie ye mpaebo nanso ogina na body a wabo etwa ye ho ahie so na ma ye bisade aba enti na tetefo je nsaje nsuo eyi apaye enti na ye bo obi dua ye nkase break and loose na mmom ye dikosua na nsa ene niema edane dua ema ne dane enti de ye de no moma ye mfa na de ye abrofo de no momfa ti obi begina ka kire so kala ye bura ka kire se me ye bibini me kala ehu me kala nye friendly obi ka kire se kala ye green light green ka kire se me ye bibini me kala ehu me kala nye fe me kala be put off because e to me ti obi ye na kala ye se ne ye wu say ka kire se ye bibini won twa okra na hwe se okra kala no e ye friendly na obi ka kire wo ti moma ye nko ye chi ni emfa ni die ma ye nananom ni emfa ni ma ne nananom ye no se ne ye ntimi nkoto pot no aduane a se ba na ni due odi no aduane na wudi no obe hu sanchini ko mu nyina no na afa mu buboto kro na egu he uyem na egu ebubo ntokro atre no hia na ehi wa na adi no chance ni mo egu he egu yem aluminium nyina kogu ye yema me na ye fight cancer thinking say e spiritual but ye na ye feed ye ho because ya paw ye chi bibini wode ne bibiduro bibini wode ne fomade di fomade wudi banche wudi body o se wunya hoden because unuma bibiduro banche na hoden na ebe ma yare no ebe ba fom na ya twa drama 500 cedis no wakoto asichire yare enti ye she dudu ka se be no ase yanwono dodo madam ase abawa nyame on shirawo amen mon ko subscribe my mon follow na mon share na mon like and then meet me out to about the picture of our time yes fi say nsemo wa kano mi say unyan baby anso nte no kure no e den say yim bi be ka kire wo o si enko yachi no my den to say ko yachi mu mi ni ayera wo
enu tie no man koye no mama ya mi hira wate amen ko so subscribe my share na adoma no boso ebia na se mi se bi wo mentime mbisa ma abawa abutin the comment section no ato ase amaye na bibi so na kire wo so na mayira nso abawa no ma no also a nature servant ohomo bi onye yimu mami onye yimu o friend no pa obefa enwumro befa na bi first no nya so o survive no ho also kasa na ma nye tententen 1 minute pe no obe reply obi obi anso no obe mu hu no na mo bi obi odi amam ji so be ni sa edamase abawa ye to enkomo ne so na wo ka fafa eduan die ho wo ka bi fa duro humpo o si e mafunu duro no na maame na eduan nso e mafunu duan na boye before o say first no me na me ndi fufu okay na me papa bi sa me dia me pe na me se me pe menken na me papa anwuma bia ye eduane ama mo awie no na watoto menken no wafufu watwi mako na wafufu to ayo wa makora na medi ni nyina na ye medde na ene nyina me pebia de minya because adaje a medi bedi no fried rice aye ready na makoto na medi broni na ode na ndadua ne bae no se eye junk food ade ye junk na eye bola ade de yare ba ade a eduru yemu a efifi gogome Jesus Christ obia was you need to detox your system when the junk food obe dan detox oyam na je aduane na odi ko oyam no ko wo mma bia ana ko wo yare amawa wo so san ye dan flash no na den na odi usike koto yare mo amoto fried rice mo amoto pizza mo amoto hwan nyina no you need to detox your system me mete na matwi eto na ma peso mi eguso na media eya black man aduane enye foreign ema me system me toto bode na me twi mako na media eya bibini maduane me yefunu eya familiar to say aduane no pacho what ya see me konya ahwede na metena ho ahwede pot10 na metena ho wini nyina eya black man media yemfamfa machine ma wi ahwede no raw ada ne kan say we sugar cane bebre ma diabetes na ahwede krobi to awia na osuro because osuro ene ma ye de adua ntia enti ye na ye pe ye ya na ye pe na yaje ye ni so wow sanka bibini betena se atena se akai se sika atwaw na de champon oposa ne kama e de tare so na onya bode ahaban na ate na de kekeja de tare so na de ade boso ade beche no na yi bro na firi ho eno kro na abekum kro na ye kaya nka ye behu ye duane o se yedi ene bode nyina matese ye de kwa buru kira abrofo to ye bode ye to ye menkan ye to ye banche na ye yakogina lie na asa lie na broni de emo was a highly perfume ni ato rubber ye krum ha de na ye dua na eni nye fe no ye mpe Ghana mo de ya na ye timi ye mpe ye pede yi 11 na obi nu awa ha u 10 miles obeti ni hwa amini de no kwa ma won to tujimi yo yo eti enye obi na aye ye ne yaton ye nimdie ato ya mamre ne ya mane ya kokuduro ne ya hoden ede ya ma abrofo no mafa na me nsa meti hei so hia me na hwene ya da me na hwe me mpire no mabo waso because me ye bibini ba ahwene ya da me na ya nkyere se me ya jankyere ni akire nimdie akire bebia me fire eda me nsa e wode akire nanso ne ya abuse no broni ba bia be hia na anklet da na ye bi de bia blue wom eye ne symbol spiritual symbol no bibini ba koto anklet blue da bia to ne na wonte ase we nyina ye be kire wow we bibini ba na we tuntum na pese ode ade to nan a be kire wa hwene o so ode to nan a wonya sunsanso boni bia emfiri so enti ye de ye a wo se ye nananom ne ye nananom sina hwene de gu yase a na ye wa homa ye friend to we no mo de pure cotton thread na ye na gu na sen ante e wo bedwam da ene ye de rubber ena ye maye tu na wa na abaya wa hwene ate wote taxi mu obesi na hwene na fine to na begu ne sisim na ohoho a wonim no e de nanim ye no we aye den ehu ya paw ye chi oban we spray no the flowers atutum no
what the chemicals are one amount. Ti wudidi nyina na kala ni hi. Nanso wo fi Accra Kumasi road yi so obedu nkokọ no. Ayo wa na sunlight emu ahodo amu akase emu ketewa. Dia ye no smooth. Ya dia ye deko. Yanto. O kotono okodidi mu a obi ba ne fie na opani ba ma kama no dili fufuo bi wona yi wa mu a yesi ye we ye obeya okot because ayi wa mu nko na ye odidi na fufuo bo aba. Ehun se bibia ye de ya dwen a aya ha no e de bu atan wo ho. Me ka so obi agimi. Enye ne bo na e de nti na yintimi nto. Ayu wa ne bo de nti se wa meke no. We bi asa ne beta. Da bi. Entimi so ndekwe. Enye ye fenti. E na wo fere so obi be hu. Yo. Ye too local. Ye too local. Mabusuani bi a wo ye odifo. Obekọ no na ayu wasi nanim. Amokura numu no odi no. Ono abrofo nsa won pe apetesi no wonu. Wow. Yes. Because I no nim de ye den. Ye de anoa. Onim ne source, onim say ya aben ye de den. De eba no onim de ye de ye nti wo so won pe. Na wonya na wa pe nubuna. Ahodo no de kakaduro ne niam awono. Na wo sebi ma se kare na de kuka trema so yes, wo num aduro nya nsa. Wow. Nti wanyini passion ne ho ofe. Wow. Enye se wonim nyansa na se wontimi nto sansa na agi din no. Wo so wonim de buroni ne ye den. E de ye. Onum de na ni twia. Ya pawo ya chi. Ti ye di abrofo ne de ne kakra. Ye ni ye fie de bebre. De timi overcome omode no. Sanso ne ye bo abrofo mra. Ye bo mo life a. Ye mo ne kakra bi. Ye ma ye de no. Eno so nchen omode. Ye showcase ye culture. Ye showcase ye tuane. Ye showcase se ye timi de body enko a ye timi twi makodi di ma ne ye yie. E ma ne ye fere se ye be ma broni ehu se ye ti sei. Broni ba Ghana be hwe twi ehwe ye duane die. Wo ba na wagya na duane ni di. Broni ko gina pizza ho nto. Uko pizza laya abibifo na gina ho na brofo oda local dishes. E de na asie. Mama ye nka ye chi. Na ye nyini nche. Onyini nche efe. Se wakwa ware awo na wo ma nyini na omo so be kwa ware akwa wo no omode omonananom beba. Na wo ma ba omana de omo so na na ka ho na chese wonya na nka nso a. Na chese wo oti ase no wo fourth generation efe. Ye na nanom wo mo fourth generation ansa na omo hu. Ade na ye de second generation skra ye ntimi hu bi. Semsebe wo. Mesremo. Muma ye hwe ye didie yie. Bi ye nhia tetefo kasa. Sakwala wo ba o ma ma kire o se me na oti ya na ho ba pesore. Na akwala sore fi ne ma me nchen ya kochini. Akwala sene ma me ne obi kasa onfo na no ntum. One ne ma me wode ho ba wapie. Obe rested. Ohu pani a ochia no osoade ya na wache. Ene eni ho biom. Obi bakras ye nsamone ya ade enye ade oha beba fie opani bi hu no twa ne to pe asembesi enso tete no ye obi apane obi dwameto ma pen e wa so oden ho be baba ka kire nse wa mum yi won bo mi biom nka ho enne senka ye na ke ye be ka se wa ma obi bo ne ba ye be ka nanim enti moma ye nka ye nchi ni ye nya hwe wo ho ye nkofa ye tete dressing no wo hye trouser kakra kai ne front makakra what you see wo she mini kakra kai na manemra form kakra tetefo no mo she mini pa show your stomach no mo she pa nanso mo kwa aware awie ye no omo gya ehye because ne body nye public one akoye ne kunu de mama ye nsua wo ware wi asa na ema ne nyina gyae wo no kunu na wo fie dia fine wo di pia bonten na be ma ne se wo pa fine yasem Unzo bitimi ka se na okunu so hwe no okunu no nepe. Den so kan papa mu a e wo se ye mo hu ofie. Yen kwa yachi. Na abagimi bre no eye nyansa me Sankofa me da se. Baba wa se ye Sanko yachi na yakofa de o yachi na enyi jimi oka twatos e nyansa one o ma yehu sapum den no e kasa boaye papa. Onindi ma bla bono kwa ku achi aboa ma timi hu pani de ni di ma no e ma so ni hira afin hwedi di mu so kasa fa ho bebre yale bebre na e be nyina ye sa nyoma no mi di so be fa bi
and I also subscribe my nephew next year. Adumano. So one more so ya watch meeting me tana bi mo na de me connect me ba boss and me man ye de. Afi so abono man na etwagu no. See ono number no onye yi mu onsem obi afra ofa. So friends no nya WhatsApp line ho. And offer bia o and I say voice note no so mesra mo. Oso bo no obeka na busia pani asema be si ne na council aso 1 hour ba kofo. Oso de 1 minute pe. Oye kasa kra bi. Ohia obema location why dey. Wetin me eham Jesus obey ne sa. E da mase be that's the next destination.